video last year. And this matter come true true come out again. If dem wan do their adulteress wey dem do, say dem wan go do cleansing, no be Facebook dem wan do am. We don tire. Exactly. If dem go dey bring am for Facebook every day, that mean say Facebook no go get peace. E don tey wey this adulteress dey, wey Obofe talk say he with Monica don first dey do, no be today. Exactly. Okay, the one wey Obo talk, dem come say na lie. Dem now go come talk say Monica na lesbian. Dem come talk say na lie. That year, last year, Monica come use the man come tell Facebook say he be lesbian, he with Lolo dey do lesbian. My brother, who come dey lie now? Okay. How dem wan take know the truth? Okay. This matter na to just cut am off for Facebook. This matter na nonsense. They are just using it to drag themselves. Nobody like una again. Anybody wey dey fight say dey fight for una na lie. Because dem no get wetin dem dey do. Na im make dem dey fight for una. Like me, na I cannot hold my live video come dey talk say na their matter I wan come dey talk. Only wetin pain me for inside, wetin Epa do. Epa, your wife no be adulteress woman. You come use am take rub am. Yes. Because say you wan please people. Exactly. Because say you wan please some adulteress women. The one wey Frank Victor take do this thing, that, una no let dem talk the matter again. Even the family of the woman say the woman ogbore. Wana Ghana ka. Yeah. Epa come use the, oh, Epa come carry socket come. He come dey disgrace his socket for Facebook. Okay. Since when we dey Facebook, nobody don come out say he don fuck his socket. E no dey. Since when we dey Facebook, nobody don come out say he don fuck Lolo. E no dey. But somebody come out say he don do Enyodorale with Monica, which everybody know. The video still dey go reach today. Exactly. Epa, why you carry yourself so low? I don't know wetin you dey find. Epa, I was very disappointed that Owohu when we go your woman, my emi, my emi, even the time they eliminate you in Africa. Now your wife dey there dey fight for everything. Even me and your wife, I dey cry that time. I say, "Bye." This is the how you go pay your wife for everything wey your wife do for you by dragging your own innocent wife to these women wey be say they use their hand go take commit adultery. Exactly. Is it not a shame, bros? No be shame. Many men here na dem commit adultery, don kegbere gbako no commit adultery ya. Because make matter no rub who. You dey fear. Who get audio make e play? Na today dem start to dey see audio. God bless you. Eh? Thank you, my brother. That is only my contribution. Epa, you disgrace the water when you were in the lolo lo denya. Na Epa, na e co carry the disgrace. Yes, ma'am. No, no, I don tell you several times say leave this matter. They say your hair, they make your makeup. You no dey hear word. Leave Riatie, Monica, make Monica dey, make you dey your own. See now, they say Monica pikin, you don carry belle. You leave the pikin wey carry belle now, e dey fight. Maybe na the vaccination now, na im dey fight una for Facebook. For me, if una come and come fight for me, na only once I dey hit. If I hit finish, I enter house. Exactly. Bros, may I leave you, make other person call in. Thank you. Bye bye. Thank you, man. Yeah. Hello. Hello. Hello, my brother. This speaker. Wọ́n gbé mi kọ́nà. Wọ́n gbé mi kọ́nà náà. Wọ́n pè mí mọ́nà. Mo bá pè é, mo bá pè ní lánìí jí. Wọ́n pè, mo bá pè gba bọ́ máa tẹ̀lé bí message yẹn náà. Mi máa kó wéré tí. Mi rí un, mi rí un. Kétírì. Àdúpẹ́ o. Mi ò yé lọ lálẹ́ yìí. Bí ẹ tún jọ, wẹ̀ dàrọ́ kan yẹ pé òun ẹ̀dìmọ́fì yẹ kó gbára kó lọ máa lọ lọ ìkúkú ni. Bẹ́ẹ̀ wo tún fọ́fọ́ ata ẹ̀ yìí. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Bẹ́ẹ̀ni. Yes, ma'am. Yes. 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 Okay. Yes, now. My mama. My sister. Aya, you go gbé. My sister, what a surprise me o. Wow. So, iba mi de juana be. Yeah, yeah, yeah. Yes. Àmín o. Àmín o. Àmín o. So, yes, ma'am. No wahala, ma let me that happen. Okay, ma, that one. Yes, my people. Yes, I'm in a lovely time. I'm not alone, no. Lovely finish work. You understand me so? Now, first of all, you need me video. He say if he sleep with am for him papa driver, if you no sleep with am, go go lie on you. He say Isoken come dey carry toto dey follow am up and down. He no. Down here. Where the part down here video now? The man who watch video now, ya be man. Eria vege ya la wagbe. Isoken, na fake campaign. Na im una dey do o. All of una wey dey give 100,000, e don run on wa o. E 419 nu wa ya we dey ko. E 419 family no. Wa una hear wetin Isoken talk? He say, Eddie Murphy, first keep quiet. Let election finish first. Because of dem, come no know wetin we dey do. 419. He say if election don finish, then they come scatter everywhere. Edeko! So because of election, now you go wan close your brother mouth. Yeah. Since when your brother dey do okutukutu, you no see am. Deko, Ofiaga kue, Ofiaga gbe Deko, Ofiaga mie Deko, Deko, Ofiaga kue. Edeko, you are both Ofiaga lawe, baby. Edeko, Ofiaga mie we, wakume we, Iyaga we fake. Meaning, Edeko wa emi ne, Eddie Murphy wu. Esan ki no wu we. We ma emi ore re no wu we gbo kan we. A we le gbe be tori we ni. We na ka e ne 17 years ago. E gi logo na we gbe ba si kegbe. In the February 2023. But okay, ya selection ni. Edeko. Frank say your audio fuck you. Una come go do Inyowa for Iguobazuwa. Owe oga oge no, that's three, three. Na im dey Frank name, three na im talk. He say this thing wey he talk, so if you say na lie, bring juju. That is three accusation. That's four plus attitude. Epa gami ya wu say, who tell you where, why you where ya queen, yo queen re. Ye na re no, to, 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 to. Ah, on ye five. Ele no na re Nigeria, e no ge we, una we ni e dori ogwo wo we de. U ye ni se bona queen ko. Ye na re no, to, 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 to. No. Ona ra si.